Mobbing an de Schoulen ass an de leschte Joer ëmmer méi schlëmm ginn. Den Här Overmann vun der Police Grand-Ducale huet an eiser Schoul eng Konferenz doriwwer gehalen. De Guy Offermann, Commissaire-Chef vun der Police Grand-Ducale, huet am CDI vum LG eng Konferenz iwwer Mobbing gehal. Am Optrag vun der Elterevereenegung huet hien d'uwiesend Schüler an d'Elteren iwwer d'Gefore vum Mobbing an hir Konsequenzen opgekläert. Mir wollte vun him wëssen, wat hie sech vun der Konferenz giff erwaarden. Dass Leit mol erëm op deen Thema méi sensibel reagéieren, dat heescht Elteren e bëssen hiert Verhale vun de Kanner herno mol doheem kucken, erauszefannen, wa mäi Kand e bëssen ufänkt, jo e bëssen aneschters ze sinn, wéi et ëmmer ass, säi Behuelen ännert, dass dat ganz oft mat Mobbing ze dinn huet an dat ganz oft vun den Elteren net esou erkannt gëtt. Ausserdeem wollte mir wëssen, ob hie selwer scho konkret Fäll vu Mobbing materlieft hätt. Well mer jo awer och ëmmer an de Klassen op de Septièmen eis Coursen hale ginn, ass iwwer Mobbing schwätzen oder esou, hunn ech awer scho mol erlieft, dass op eemol e Meedchen oder e Jong an der Klass op eemol an Tréinen ausgebrach ass a sech do an deem Thema erëmfonnt huet a mer dono konnten zesumme mam SPOS reagéieren op dat, wat dem Jong oder dem Meedchen deemools ugedo ginn ass. Als lescht huet hien eis erkläert, wat d'Eltere sollte maachen, am Fall wou hiert Kand selwer Opfer vu Mobbing wier. Sou séier wéi méiglech sech professionell Hëllef siche goen, net laang waarden oder d'Kanner net vertréischten, dass et iergendwann eng Kéier vum selwe géing ophalen, well dat mécht et net. Also sech do Hëllef siche goen a wierklech aktiv ginn an eppes géint Mobbing maachen.